COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah hand in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Hakha nat nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha nat nih thawng kan chim dingmi hna cu thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah USDP party me hmun 34 chungah hmun 36 lawngah an i zuam lai. Thlichia hran ruangah Falam peng chungah fangvoi lo eka 44.5 a rawk. Rev. David Lah le U Win Htun cu rianhrang he thlathum thongtla dingin biachah piak an si. Pu Aung Su cu AA hriamtlai kut in a thi. India tlung Tedim pa sinin COVID-19 zawtnak hmuhchap a si. Tualchung thang ka rak chim lai. Thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah USDP party me hmun 34 chungah hmun 36 lawngah an i zuam lai. Thonghnih kum 20 November ni 8 ah tuah dingmi Myanmar ram party tling democracy thimnak ah Chin ramkulh chung me hmun 34 chungah USDP party in tlangcung party pawl nih hmun co ve hna seh, ṭhawng ve hna seh ti saduhthah in me hmun dihlak ah an i zuam lai lo tiah Dr. Hmuh Thang sin in kan theih. Me hmun 34 a ummi Chin ramkulh chungah USDP party lei in Hakha peng, Amyota Hluttaw, Matupi peng, ramkulh Hluttaw le Falam peng, ramkulh Hluttaw ah an i zuam lai lo tiah kan theih. Falam, Hakha, Matupi ah an i zuam lo ding kong he pehtlai in Dr. Hmuh Thang nih kannih cu kan party i upa lei dirhmun in tlangcung party hi papek deuh ding hi duh peng a si. Tlangcung party Hluttaw palai hi a ṭha ko lai ti kan ruahmi cu kanmah hmun zong kianh kan i harh lo. Cucaah cun me hmun 34 chungah 36 kan sinak zong hi tlangcung party dih deuh lawng si loin Chinram chung i party a rak dirmi hna hi papek in hmun kan kianhmi hna a si tiah The Hakha Post ah a chim. USDP party lei in a ra lai dingmi thimnak ah ramkulhnak in Pyituh Hluttaw le Amyota Hluttaw lei ah teinak kan hmuh deuh nakhnga papek in kan i tim deuh tiah Dr. Hmuh Thang nih a chim chap. Atu kan i zuam lonak hmun hi Matupi in ramkulh number 2 ah aa zuam ding NLD in Pu Viko le CNLD in Pu Zo Pa Maung an si. Hi hna pahnih chungah Pu Zo Pa Maung hi biatak tein cawlcang ko seh ti kan duh. Hakha peng in Amyota Hluttaw ah CNLD in aa zuam ding Pu San Tin Mang a si. Pu San Tin Mang hi Sur khuami a si. Sur khua cu khuapi zong a si ve. Cun Senthang peng zong a si i amah zong zalong tein cawlcang ve seh ti kan duh. Cun Falam peng in ramkulh Hluttaw number 2 ah CNLD in Pu No Than Kap aa zuam ding a si ve caah zalong tein cawlcang ve seh ti kan duhpiak hna caah kan i zuam lonak hi a si tiah Dr. Hmuh Thang nih a chim chap. USDP party lei in a liamcia kum 2010 kum party tling democracy thimnak ah ram pumpi huap in teinak an rak hmu i Chin ramkulh chung zong ah ralkap bawizik Pu Hung Ngai nih kum nga chung Chief Minister a rak ṭuan. 2015 kum Myanmar ram party tling thimnak ah USDP party hi Chin ramkulh chung mehmun 34 chungah mehmun panga lawng ah teinak an rak hmu. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Thlichia hran ruangah Falam peng chungah fangvoi lo eka 44.5 a rawk. Thonghnih kum 20 August na nga i thlichia a hrangmi ruangah Falam peng, Laizawl khua, Palte khua le Auhmun khuami hna nih an tuahmi fangvoi lo eka 44.5 cu a rawk dih tiah Falam peng penguk zung lutlai Pu Ca Ui sin in kan theih. Hi kong he pehtlai in Falam peng penguk zung lutlai Pu Ca Ui nih August na nga zinglei suimilam 7 hrawng ah khan fak ngai in thli a hrang. Hi thlihrannak nih Laizawl khua i lothlo hna nih an tuahmi fangvoi lo eka 44.5 hrawng a rawk. An cinthlakmi zong a rawk pah ngai. Hi bantuk in an ton caah kanmah leikap zong nih cozah sinah ca cu kan ṭialpiak ve hna i zeitindah an tawlrelpiak hna lai ti cu kan thei lo tiah The Hakha Post ah a chim. Lo a rawkmi hi Laizawl, Palte le Auhmun khuami minung 33 nih an tuahmi lo a si i a tangka fang in ting 20 le ting li le thong 80 man a si tiah Laizawl khuabawi sin in kan theih. Ni Hlawn Sung ka si. Pu Aung Su cu AA hriamtlai kut in a thi. Rakhine ramkulh An peng Dala khuakomh Mingkaladung ah AA hriamtlai nih an tlaihmi Pu Aung Su cu thonghnih kum 20 August na nga ah a thi tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in IRCCI chimphuannak nawlngeitu Mai Nai Wei nih Rakhine ramkulh An peng Dala khuakomh Mingkaladung khua ah AA hriamtlai nih tlaih in hrem a tongmi chimmi Pu Aung Su cu hremnak hma hi August na nga ah a thi tiah ka theih. Atu hi a thimi Pu Aung Su i a nupi Pi Khin Nwe zong a zaam ti a si. A pehpar thawng zong kan hlathlai cuahmah tiah a chim. Chimpa Pu Aung Su hi a liamcia ni hra hrawng ah khan AA hriamtlai nih an tlaih tiah min langhter lomi An peng Dala khuami pakhat nih a chim. AA le Myanmar ralkap kahdohnak ruangah thonghnih hleiriat in thonghnih kum 20 July thla tiangah Palawa peng in khuami minung 20 leng an tlau cang i minung panga cu AA hriamtlai nih an tlaih hna tiah CISC Secretary Salai Joe Aung nih a chim. AA le Myanmar ralkap kahdohnak ruangah Rakhine ramkulh le Chin ramkulh chung in khuami minung 278 an thi cang i minung 602 hliamhma an tuar cang tiah kan theih. India a tlungmi Tedim pa sinin COVID-19 zawtnak hmuhchep a si. India ram in a rak tlungmi Chin ramkulh Tedim mi kum 19 upa sinin COVID-19 hmuhchep a si i nihin tiangah Myanmar ram chung COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 357 an si cang tiah ramkomh ngandamnak le zaanglek zung nih thonghnih kum 20 August 5 suimilam 8 ah a thanh. August 5 ah COVID-19 zawtnak chekmi hi Yangon NHL in minung 339, DMR ah minung 227, Mandalay PHL ah minung 172, Mawlamyine PHL ah minung 144, Yangon ralkap sii-inn ah minung 85, a dihlak fonh in minung 967 zawtnak an check hna i Chinpa pakhat sinah zawtnak an hmuh. Cun zawtnak a ngei ciami Minung pathum case number 203, case number 240 le case number 327 hna cu vui tiang zawtnak an check ṭhan hnuah negative a piah caah sii-inn in an chuahter cang hna lai. August 5 tiangah damnak a hmu ṭhanmi minung 305, sii-inn in chuahter cangmi minung 289 an si tiah kan theih. Chin ramkulh chungah mizaw 15 an um i hi mizaw 15 chungah minung 11 nih damnak an hmuh ṭhan cang. Sii-inn in an chuahter cang hna. Atu ah Tedim sii-inn ah mizaw pali an thlop cuahmah tiah kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. Reverend David La le Wu Wen-ṭhin cu rianhrang he thla thum chung thongtla ding in biaceihpiak an si. COVID-19 zawtnak a um chungah phung an zul lo tiin Reverend David La le Wu Wen-ṭhin cu kokek tawlrelnak poma upadi 25 in tazacuai an si i thonghnih kum 20 August ni 6 ah Mayangkong biaceihzung nih rianhrang he thla thum chung thongtla ding in bia an chahpiak hna tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Reverend David La kong ah a cawlcangmi pakhat Reverend Dr. Cherry Thu nih Reverend David La le Wu Wen-ṭhin cu thonghnih kum 20 August ni 6 ah Mayangkong biaceihzung nih rianhrang he thla thum thongtla ding in bia an chahpiak hna tiah The Hakha Post ah a chim. Reverend David La le Wu Wen-ṭhin sualnak cu July thla ni hnih ah an sual ko tiah biaceih bawi sin ah an timi cu Mayangkong biaceihzung ah vui 14 zung an chuahpi hna hnu ah sualnak an ngei ko tiah atu bantuk in bia an chahpiak hna hi a si. Reverend David La le Wu Wen-ṭhin hi sual an phawtnak hna in na 60 a rauh hnu ah biachahpiak an si caah ni caan zuhnak nawl an pek hna i thong chungah zarhhnih hrawng lawng an um lai tiah kan theih. COVID-19 zawtnak kong he pehtlai in mibu in ṭhutdir lo ding, biaknak lei puai tuah lo ding timi cu an zulh lo ruangah Reverend David La le Wu Win Htun cu April ni sarih ah mibu in ṭhutdir, pumh le hlasaknak an tuah tiah taza an cuai hna hi a si. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Hakha nih kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ṭainak a si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang.